va nɔ zi na yawo katã. Eʋuƒoƒo ya, aseyetsotso ya, ame yiwo la nɔ instrument dzi ya, ame yi ne la nɔ te le ŋkɔ le teƒe ya le ŋu ɖe ya, awɔ nane le Mawu ƒe ŋkɔ dzi la, Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ne ge ɖe ya ma me. Ŋusẽ kako ma ne ge ɖe ya ma me. Amlima ŋusẽ ma ne ge ɖe ya ma me. Dziƒo ƒe ŋusẽ ne ge ɖe ya ma me. Ale bena le ŋu ɖeke ya me ya, ne ame ɖe la ɖe zɔ le fi ya, ne ɖe zɔ kple gbɔgbɔ kɔkɔe, ne dze ɖe kple dziƒo ƒe ŋusẽ, ne dziƒo kple dziƒo ƒe amesasra kpɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ta wòle nya do gbe ɖa tɔxɛtɔ. Akpe Mawu ƒe ŋusẽ le agbo me. To na Mawu bena ne masubɔ le ŋu ɖeke ya me ya, wò gbɔgbɔ kɔkɔe ne fia ale si masubɔ. Wò gbɔgbɔ kɔkɔe ne fia ale si masubɔ. Eye mate ŋu atse nu wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe ma ya ƒoƒo ne ke ɖe mía dome. Ye ma megbɔ nɔnɔ ne ɖi ƒo na mí le ŋu ɖeke ya me. Exɔ ya ne trɔ zu gbɔgbɔ kɔkɔe tɔ. Ye be fiaɖuɖu ne ge ɖe xɔ ya me. Ye be ŋusẽ ma ne ge ɖe xɔ ya me. Ye be ŋusẽ ma ne ge ɖe xɔ ya me. Exɔ ya ne trɔ zu gbɔgbɔ kɔkɔe tɔ le ŋu ɖe ya. Exɔ ya ne trɔ zu gbɔgbɔ kɔkɔe tɔ le ŋu ɖe ya. Dziƒo be ŋusẽ ne ɖiɖi va. Eye ba va ɖu fia. Ne va ɖu fia. Ŋusẽ ma ne va ɖu fia. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Papa va ɖu fia. Wò fiaɖuɖu ne ge ɖe mía dome. Wò fiaɖuɖu ne ge ɖe mía dome. Asaɖa ya ne zu tɔ le ŋdeke ya me. Asaɖa ya ne zu tɔ le ŋdeke ya me. Asaɖa ya ne zu tɔ le ŋdeke ya me. Ame aɖe yi ke nazã le ŋdeke ya mea, mawɔ nane la Yesu. Wò ŋutɔ wò gbɔgbɔ kɔkɔe ne ge ɖe ame ma me. Wò ŋutɔ wò gbɔgbɔ kɔkɔe ne kplɔ ame ma le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ne ame ɖe la wɔ nane le ŋuɖia le wò ŋkɔ la dzi la, megatsɔ ye ŋutɔ ɖokui me o, ke netso gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kpɔkplɔ te. Netso gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kpɔkplɔ te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wole dza do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me ato na Yehowa Mawu bena ŋusẽ yi wodo ƒo na gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ eye nyu ŋusẽ bubuwo eye mukɔna Mawu ŋuti o. Medona Mawu ƒe ŋkɔ ɖe dzi o, do ƒo na Mawu ƒe ŋusẽ eye wòdzina koko bena hafi ne Mawu viwo ƒo ƒu la, yewo hã yewoakpɔ nɔƒe ale be yewoagblẽ nu le woa dome. Ta ado gbe ɖa le ŋu ya me axe mɔ na viviti me ŋusẽ ɖe sia ɖe ebe amezɔdɔwo ne mía dome ato na wo Mawu bena Ne tɔ te woabe ŋusẽwo, ne lé wo ɖe kpɔ me le ŋɖeke ya me, eye viviti be ŋusẽ yiwo katã to vo na wobe ŋusẽ le ŋɖeke ya me, eye gbɔgbɔ aɖe dzi be yeame kpɔ ado nane te atsaka miabe subɔsubɔ le ŋɖe ya. Yehowa ŋutɔ ne ɖe esiawo ɖa le mia dome. Do gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Do gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Ne viviti me ŋusẽ ɖe sia ɖe, eye wo katã mekɔ na Mawu ŋuti o, eye wo katã medona Mawu ƒe ŋkɔ ɖe dzi o, eye wotsina kɔkɔe bena afii ne Mawu ƒe ƒoƒu la, Yehowa yewoakpɔ nɔƒe le woa dome. Ale be ne yewoatsaka nu, anyama nu, agblẽ nu le ŋɖeke ya mea, do gbe ɖa to na Yehowa bena, Yehowa be ŋusẽ ma nedo liƒo na wo, Yehowa be ŋusẽ nexɔ ŋusẽ le wo si, Yehowa be ŋusẽ nelé wo ɖe kpo me. Ne míawo ya míasubɔ le ŋɖe ya, míasubɔ le gbɔgbɔ me le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amenuvela be Fia, míeda akpe na wò, míetsɔ ŋutikɔkɔe na wò. Wòe nye Mawu yi mavɔ me. Papa, wòe nye Mawu yi mavɔ me. Aʋafiagã, wòe nye Mawu, awo yi mavɔ me. Awo wòe nye Mawu yi mavɔ me. Mebe wòe nye Mawu yi mavɔ me. Papa wòe nye Mawu ha yi mavɔ me. Yeyeye wòe nye Mawu yi mavɔ me. Yesu ye wòe nye Mawu yi mavɔ me. Ame siwo katã awo ɖoa dzi ɖe Mawu nu. Ɖe Mawu la zikpui ne futɔa la tsɔ wo. Awo nenye wonye Eliya Mawu la. Do asiwo ɖa eye naɖe. To na Mawu le ŋɖeka me na ame yiwo nye dɔnɔ le axome, ame yiwo nye dɔnɔ le mía dome, ame yiwo nyi dɔnɔ wole kɔdzi. To na Mawu bena le ŋɖeka ya mea, Yehowa ŋutɔ neyɔ dɔ na wo. Aƒetɔa neyɔ dɔ na dɔnɔwo. Yesu neyɔ dɔ na dɔnɔwo. Amewo nye dɔléle be nɔnɔme me le gaƒoƒo ya mea. Mawu ŋutɔ be dɔyɔ be ŋusẽ neɖiɖi va. Mawu ŋutɔ be dɔyɔ be ŋusẽ neɖiɖi va. Eye be ayɔ dɔ dɔnɔwo. Ale bena dɔnɔwo ne zu lãmesẽtɔwo. Dɔnɔ yiwo le kɔdzi yo, Yehowa ŋutɔ neva srã wo kpɔ. Aƒetɔ be amesasrã kpɔ nege ɖe woa dome. Ne do be dɔƒodɔlawo ɖo ɖa dɔnɔwo. Ale bena dɔnɔ aɖe yi ke le veve sem, ame aɖe yi ke le favi le gaƒoƒo ya me, ami aɖeke mele be axɔ nɛ oa, Yehowa neva xɔ na ame mawo le Yesu be ŋkɔ me. Ame yiwo le veve sem le ɖoŋutsitsi, Aƒetɔ nena wo ɖoŋutsi le ŋu ɖe ya me. Aƒetɔ nena ɖoŋutsiwo le ŋu ɖe ya me. Ame yiwo le kɔdzi gã, kɔdzi gãgãgãwo, ame yiwo le axome, ɛ Yehowa ŋutɔ neyɔ dɔ na wo le ŋu ɖe ya. Ale bena dɔnɔwo ne zu lãmesẽtɔwo. Bubu fia míede akpe na wò, míetsɔ ŋutikɔkɔe na wò, míedo wò ɖe dzi le Yesu be ŋkɔ me. Mawu ŋusẽkatãtɔ, míeda akpe. Papa le kɔsiɖa bliboa ekpɔ mía ta. Ebe gbe nye míaƒe Sabat. David yi ɖe wò nya me eye wògblɔ be dzi dzɔm esi megblɔ be míayi Yehowa ƒe aƒe me. Le ŋdi kanya Aƒetɔ viwo va ƒo ƒu. Wobe taɖodzinu koe nye be ewoe dze na bubu, ewoe dze na tadegu, ewoe dze na subɔsubɔ. Eviwo be ayi ko na wò. Eviwo le klo dzi na wò. Aƒetɔ medo gbe ɖa. Eye woɖo kuxi tsitɔtsitɔ le wo yome. Kplɔ ame ɖo, kplɔ wo ɖo. Eye wova teƒe ya. Papa, ŋdikanya nenɔ tɔxɛ na wo. Tɔxɛnyenye nege ɖe eme na wo. Woanya be nyateƒe wonye Mawu. Hafi ame aɖe nadzo le teƒe ya, eɖu le akɔatse me nu. Hafi ame aɖe nadzo le teƒe ya, agblɔ be Yehowa kpe. Hafi ame aɖe nadzo le teƒe ya, agblɔ be ewòe nye Mawu. Aƒetɔ, va xɔ wo subɔsubɔ, va xɔ wo ŋutikɔkɔe, ale be le ŋdia tɔxɛa, medo gbe ɖa. Mebia gbɔgbɔ kɔkɔe. Mebia gbɔgbɔ kɔkɔe be wòaxɔ asaɖa de se ale be ŋutilãwo katã akpe gbɔgbɔ nege ɖe wo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Papa, míeda akpe na wò. Va yi dzi eye nàwɔ nu kple mí le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Haleluya! Ƒɔsigbe na Yesu Kristo! Ƒɔsigbe na Yesu! Ƒɔsigbe na Yesu la! Ne wole ƒɔsigbe na Yesu a, womewɔna nu ke o. Ƒɔsigbe na Yesu! Ƒɔsigbe na Yesu! Ƒɔsigbe na Yesu! Amen. Azɔ game su. Eye míadzi ha ne míakafu fiawo dzi fia. Mlɔetsi bena ame aɖe neɖe yeƒe dzidzɔkpɔkpɔ ɖe go na Mawu le ŋdeke ya me. Ta Mawu ye wòle dzadzi ha na. Aleke Mawu wɔ na wòƒoa dzi ebe ha na Mawu? Ena tsɔ taƒe na Yesu Kristo. Groupe musical. Yesu Kristo va ɖo ekpe la nu gɔ. Anyigba dzi ƒe kpe, ahedada ƒe kpe, oo ŋkɔmayi ƒe kpea, oo esrɔ̃maɖe ƒe kpea, oo edimadzi ƒe kpe, awo ahedada ƒe kpea, awo ŋkɔmayi ƒe kpe loo, awo edimadzi ƒe kpea, o bli ɖa loo, o bli ɖa loo. Yehowa na wo, agbele Yesu si. Eya ta xɔe se be, oo, ka ɖe dzi be, Yehowa ana wò akpɔ Yesu si ana be. Nɔvi xɔe se be, nɔvi ka ɖe dzi be, Yehowa ana wò akpe ɖe Yesu si ana be. Alo nuwana elolo Yesu nuwana elololo. Nuwana elolo agakpe nuwana elololo. Nuwana elolo Yesu nuwana elololo. Nuwana ekeke agakpe nuwana elololo. Nuwana elolo Yesu nuwana elololo. Nuwana elolo agakpe nuwana elololo. Ifobe ifobe, awo idukọbe idukọbe, nyagbọkọbe nyagbọkọbe, awo nuwana elolo Yesu. Ifobe ifobe, awo idukọbe idukọbe, nyagbọkọbe nyagbọkọbe, awo nuwana elolo Yesu. Nuwana elolo Yesu, nuwana elolo. Alléluia. Minɔ tre miana nu. Medi be magblɔ na wo be nenyo. Medi be magblɔ na wo be nenyo. Nenyo lo, nenyo lo. Ɖela Yesu medi be magblɔ na wo be nenyo. Nenyo lo, nenyo se. Ɖela Yesu medi be magblɔ na wo be o nɔvi gblɔe ma se. O nɔvi gblɔe ma se. Enyo lo, enyo lo, enyo se. Ɖela Yesu medi be magblɔ na wo be ne Yesu nyo lo, enyo, Yesu nyo lo, Yesu nyo ɖela Yesu medi be magblɔ na o nɔvi gblɔe ma se. O nɔvi gblɔe ma se la. Yesu nyɔlɔ, enyɔlɔ, Yesu nyɔlɔ, medi be magblɔ na be Yesu nyɔlɔ, enyɔlɔ, enyɔlɔ. Awo medi be magblɔ na wo be akpe. Medi be magblɔ na wo be akpe. Akpe lo, akpe lo. Ɖela Yesu medi be magblɔ na wo be akpe. Akpe lo, akpe lo. Ɖela Yesu medi be magblɔ na wo be akpe. O nɔvi gblɔe ma se lo. O nɔvi gblɔe ma se. Medi be magblɔ na wo be akpe lo. Akpe lo, akpe lo. Ɖela Yesu medi be magblɔ na wo be akpe. Akpe lo, akpe lo. Ɖela Yesu medi be magblɔ na wo be akpe. Akpe lo, akpe lo. Ɖela Yesu medi be magblɔ na wo be akpe. Aleluya. Do kuku ɖe míasɔ gbea na mama ne wòayra nudzɔdzɔa. Míado gbe ɖa. Dziɖula ƒe Mawu ƒe míesubɔ wò, míesɔ nu tsi kɔkɔe na wò. Dziƒo míeda akpe na wò le ŋde ya, elabena wò ɖeka koe dze bubu. Yehowa nekpɔ mía ta, neve mía nu. Papa mígava ƒo ƒu le ŋde ya. Negblɔ le wò nya me bena ne míegbɔna ebe aƒe me ɖa, mímegava asi pluplo o. Yehowa viwo dzɔna ɖe ega ŋuti mekɔ o. Papa wò yi ke kɔ nɔ nu ƒoɖiƒoɖiwo ŋutia, kɔ ga ya ŋuti bena ame ɖe awɔ dɔ gãdɔgãwo le wò aƒe me. Yehowa meɖe kuku nɔ bena ame yi ke wokpɔna, yra wo. Ame kewo mekpɔna hã la, yra ame sia ame bena esɔ yi ke lava la, mía katã míana le agbɔsɔsɔ me ne míasɔ nu tsi kɔkɔe na wò ŋkɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Aleluya. Ke mígada akpe na Mawu ke. Choral. Ok, míasɔ gbea na ehadzihaviwo ne woana mí woabe gbe viviwo be ha ame eve ɖe. Eya megbe míage ɖe Mawu subɔsubɔ me. Ifɔ zikpui na wo. Ewo gbɔgblɔ na bena Kristo akpe ne mia nu bena miase ye me. Ifɔ zikpui na koral. Ifɔ zikpui na wo ke. Ɖetugbiwo mi ɖe sia. Ah, wobe ŋkeke wòle vɔ sia. Ke wo ŋutɔ be game ŋkpɔ su ne yeasubɔ Mawu o, awɔ Mawu be dɔ oa? Ah, grand maman, Mawu ne yra wò kaka. Eƒe wuieve le Yesu si ye tɔ Mawu be dɔa dzi. Ke Mawu ne yra mia tɔ. Hadziha Mawu ne yra mi loo. Nye Mawue wɔ nye manyitɔ. Miƒo asikpe na wo, miƒo asikpe na hadzihaviwo, miƒo asikpe na mía nɔ loo, mikpɔ leke mama le ɖuwea. Nye wɔ nye manyitɔ. Akpe na chorale ye le do ŋusẽ mí. Míɖo la nyi Mawu tɔ gasiagame. Xɔ sia gbe be nufiafia gblɔe na mí. Yometitiwo la va. Vɔa míalé Mawu me ɖe asi. Hadziha tsagba le do kpe dzi na mí. Ke hadzihaviwo Mawu neyra mi. Bɔ aƒasi, mi ƒo asikpe na wo. Mi ƒo asikpe na wo. Aleluya. O mi kpɔa, kɔsiɖagbe be nufiafiawo ƒo nuƒo na mí loo. Be leke o? Be na yaƒoƒowo va míanɔ te sesĩ ɖe. Eye hadziha tsã le to na mí bena. Woawoe le fia adzɔgbe mawumedzimanyitɔ le nye agbe ŋkekeawo katã me. Ao, Mawu wɔe ne manyitɔ. Aleluya. Esia gɔme nye bena, mínya mawunya yi ke tsa dza va to. Ɖokui mawunya dza la va do kpe dzi ɖi mínya o. Vase Mawu ŋutɔ ye wɔna eƒe ɖoɖo. Amen. Ke míagasɔ gbea na groupe musical. Eya la kplɔ mí le Mawu subɔsubɔ me. Adoration. Alléluia. Alléluia. Amen. Pre, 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 praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Mawu wɔ naɖe na ame ɖea? Eɖe ame ɖe le ku si mea? Eɖe ame ɖe le dɔléle si mea? Eɖe ame ɖe le accident si mea? Nye gaku o míanɔ tsitre nu ne míatsɔ subɔsubɔ si ke dze na fiawo dzi fia, eye si ke nye míaƒe Mawu, esi ke ɖena mí le afɔkuwo me, eɖena mí le hiãwo me la, míatsɔ bubu si ke dze na Yehowa ane ŋdi ya. Nye gaku o míanɔ tsitre nu. Oh, kakae nye sia. Hello, hello. Kakae nye sia. Hello, hello. Oh, kakae nye sia. Hello, hello. Eku mebe nyagagblẽ míese woa, gake Yehowa ƒe nyagagblẽ ŋu eya ta subɔ le dzia. Ta subɔsubɔ na dza dzi fia. Amenuveve ƒe Mawu aɖe ta bubu na ya ma le dziƒo. Do asi ɖe dzi, do asi ɖe dzi. Ŋusẽ aɖe mesɔ kple o. Ŋusẽ aɖe mesɔ kple o. Ya. Nukasiwo le dziƒo, anyigba dzi, wowo ɖeke Hallelujah, Yesu ame, oh, nukasiwo le dziƒo, Hallelujah, le anyigba dzi, oh, le anyigba dzi, Yesu ye ye ye. Oh, Yesu. Yesu ŋkɔ aɖe mesɔ kple wò ŋkɔ o. Le ŋdɛ ya meka nu yome mi le to o. Míedzi be míagblɔ na wò be wòe nye Mawu. Yesu míesɔ wò teƒe na wò le míaƒe agbewo me. Elabe míekɔ míaƒe gbewo yi dzi le ŋdɛ ya míegblɔ na wò be Yesu akpe na wò. O dziƒo xɔ akpe. Yesu xɔ akpe. Gbɔgbɔ kɔkɔe xɔ akpe le ŋdɛ ya. Ah, Yesu xɔ akpe. Xɔ akpe, xɔ akpe, xɔ akpe. Míesɔ ŋuti kɔkɔe na wò. Míaƒe dziwo kafu wò le ŋdɛ ya. Elabe míaƒe dziwo kafu wò le ŋdɛ ya. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. Oh, ana anyi bɔkɔ. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, nyisɔbe dɔla. Ɖeviwo fɔa. Miawoe zɔ loo. Mi va ɖo nye ɖe ya. Oh, ƒo asikpe gã ɖeka na fiawo dzi fia le ŋdea. Ƒo asikpe na Mawu. Ƒo asikpe na Mawu. Amen. Le ŋdɛ ya míeda akpe na Mawu yi ke egale ve mía nu bena míekpɔtɔ gale subɔe. Míekpɔtɔ gale doe ɖe dzi ta eye míedzi be míagbasɔ teƒe kɔkɔe nɛ le míaƒe agbewo me ke. Donc ŋda akpe na Mawu ɖo hamea katã be agbe ta. Meka nu yi le dzɔ míawo míasubɔ Mawu. Munyi nenea? Míawo mí masubɔ Mawua? Mekea meka ya yi ke le ƒo meka nu yiwo le dzɔ o. Míawo ya míasubɔ míaƒe Mawu. Wò ya nasubɔ wò Mawu. Na ya ele ƒo hã subɔ wò Mawu. Yesu le subɔsubɔ me Mawu ade wò ɖe dzi. Amen. Le ŋdɛ ya hã vie ɖe. Mede akpe na Mawu bena etɔ nye gbɔgbɔmetɔ ɖe esɔa. Ewɔ surprise nam elabe edzidzi eyɔ nam ebe yela va adze si gbɔnye. Ame mikpɔ leke amewo le wole ɖo ŋku mía dzie. Assemblée de Dieu ba gbonuglawo le ɖo ŋku mía dzi lo. Wonya be mi le kɔ ya me lo. Amen. Bon, c'est un papa à moi. Etɔ be nyi nam. Et il me soutient beaucoup. Ebe kpena ɖo ŋutinye À sugbɔ. tout moment, je l'appelle. Gasiagame me yɔnɛ. Il me prodigue des conseils. Ye be nanam toɖoƒo nyawo. Donc, hier, il m'a appelé. Esɔ ye yɔm. Il est venu à l'AG à Sada. Vous savez que la semaine prochaine, c'est l'Assemblée générale à Sada, non? Ye bebe yi va bɔbɔ ɖe le sadakpa me. Donc, Kɔsi la ke gbɔnɔ la voilà, ce matin, il a préféré adorer avec nous. Ye ŋdia yɔ tsatsa be yeasubɔ gakple mi. Amen. Amen. Donc, ce matin, il est bon que nous allons écouter les conseils de la part de lui. Ce que Dieu lui aurait dit ce matin, il va nous communiquer. Ŋdia ela nyo be míase toɖoƒo nyawo so ya ma gbɔ nu yi ke Mawu sɔ de asi nɛ la sɔ na mi le ŋdi. Amen. Amen. Donc, tu vas bien prêter tes attentions Wòle adzɔ towo ɖo pour nye ɖe. écouter le message qui va sortir ce matin. Bena na se nya yi ke dza dogo le Et ŋdi ya. quand tu reçois ce message, Ene nyi be wòxɔ nya ya. n'hésite pas à le mettre en pratique. Asɔ ɖo dɔwɔna me. Et tu verras ce que Dieu va faire dans ta vie. Ye wòle akpɔ nu yi Mawu la wɔ le agbewo me Donc, la. c'est mon papa, il est à Agbodrafo, Assemblée de Dieu Agbodrafo. Etɔnye be nyi eso agbedrafɔ be hamea me. Amen. Donc, sous vos acclamations, To miaƒe asikpe ƒoƒo. je vais inviter papa Flavien. Makpe Oh, tɔnye. papa. Bon, bonjour l'Assemblée. Do gbe na mi lo. Je suis chaud, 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 hein. Ebe na exɔ zo ŋutɔ. Vous voyez comme ça, non? Même la manière dont je parle là, déjà ça démontre. Leke le ƒoƒo ɖo ŋutɔ tsa le ɖe fiɔ be ame zozo ye nyi. Notre frère, notre collègue, Míabe nɔvia, míabe un ami à hadɔvia. moi, Enyi xɔlɔ̃ nam. et après, il devient mon collègue encore. Ye emegbea eva zu nye hadɔwɔla. Et je l'invite chaque fois. Bon, entre-temps, je l'ai invité dans mon assemblée. Ŋkpe va yi bena ne ba va nye hamea me. Et vraiment, cela va droit au cœur. Il nous a bien animé la prédication. Ye be va gblɔ mɔwo nya na mi nyuie ɖe ebe dzɔ dzi na mi. Vraiment, l'église aussi est bénie. Woyra hamea gbogbo ɖe. Et depuis ce qu'il a semé, vraiment, ça commence à germer. So gakeme be to mía gbɔ va ya nu yi ke be do la ele miɔ vɔ xoxo. C'est que il est bon à ce que les pasteurs s'invitent. Enyo bena pasɔwo ne nɔ kpe woa nɔnɔwo. Parce que le message d'ailleurs, qui vient d'ailleurs, vraiment, ça fait du bien dans nos os. Elabena enya yi ke sona teƒe bu vana ewɔna nyui. Donc, je vais changer encore la langue. Magaɖɔli nye gbea. Et je vais aller en éwé. Ye ma ƒo nu ƒo le eʋegbe Mais me. si c'est un peu trop profond, bon, moi j'ai fait Ghana. Pasɔ bena ya ye nɔ Ghana me sugbɔ. Donc peut-être ça peut, quand même, ça va aller quand même. Là, aussi, Mawu ne yra o. Amen. Donc, míegada akpe na Mawu ake. Nous remercions encore une fois Dieu. Mawu ma yi ke wɔ ɖoɖo be egbe míado go le teƒe ya. Ce Dieu qui a déjà programmé qu'aujourd'hui nous soyons ensemble. Mawu ne yra o. Que Dieu te bénisse. Eyi me miewɔ nusɔsrɔ̃ ku ɖe agbalẽ yi woŋlɔ ɖe Pergamo. Lorsque vous avez fait l'étude ce matin concernant la lettre qu'on a adressée à l'église de Pergame, Mawu dɔla alo Mawu be gbedasi na Pergamoa ye nye be yekpɔ be wodze agbagba wosubɔna nyuie togbɔ be ame vɔ̃ɖi le wo dome hã wole dɔ dzi. La voix de Dieu à l'église de Pergame, c'est qu'il a dit que il a vu qu'ils font tellement d'efforts dans leurs adorations malgré qu'il y a de mauvaises personnes parmi eux. Gake mekpɔ nu vi aɖe le ŋuti o. Quand même, il a une reproche pour Donc, eux. je me vais dans ce sens. Donc, mekpɔ be midze agbagba le fia ŋutɔ. Je vois que vous avez beaucoup fait d'efforts ici. Vɔa midzo tsi na megbe menyo. Mais quand même, vous êtes toujours en retard et ce n'est pas bon. Ne wòdi be yeanye Kristotɔ, ame yi kpɔ ŋusẽa, ame yi ke lɔ̃na Biblia kple kɔsiɖa nusɔsrɔ̃, amewo ase na ŋu. Si vous voulez être un chrétien fervent, vous devez suivre l'école de dimanche. Ceux qui le suivent sont de bons chrétiens. Ne wòmete suivre na école de dimanche oa, ele wɔ vɔ̃ gã ɖe ɖokuiwò. Si tu n'arrives pas à suivre l'école de dimanche, tu te fais beaucoup de mal. Enya le veve ɖe ŋutɔ. C'est très important. Parce que fifi la ya ne magblɔ Mawu nya fifia, magblɔe tatatata, míado gbe ɖa wuya wuya wuya. Point. Mais école de dimanche, même, il y a des questions posées. Mais quand je vais prêcher tout à l'heure, je vais prêcher, après nous allons prier. Mais après l'école de dimanche, Nusɔsrɔ̃ ke míewɔna tutugbã, wola na mí mɔnukpɔkpɔ ne míawɔ biabiawo. C'est ça. Eta ŋutia mianɔ va kaba. C'est pourquoi venez vite, Eye soyez tɔ va à l'heure. gbɔnya ekpɔ leke mu tona ne tɔnyewo. Il est venu chez moi, il a vu comment École je de dimanche fais. ehiã ele veve ɖe ŋutɔ. L'école de dimanche, No c'est dzi be important. atsi le gbɔgbɔ me koa. Si tu veux grandir spirituellement, Lɔ école de dimanche. il faut aimer l'école de dimanche. Míekpɔ le Togo ɖe míabe poumon enye école de dimanche. Au Togo, notre poumon, c'est l'école de dimanche. Eye mi sɔ to église kpɔtɔ kpata ŋuti. C'est ça, c'est en ça que nous À dépassons part ça- les autres églises. Le ma be megbea naneke megali o. À part ça, il n'y a plus rien d'autre. Amen. Amen. Ɛɛ to ne nɔviwo be ŋdikanya ele gbe do ge ɖa. Dis à ton prochain, ce matin, tu vas prier. To be ele gbe do ge ɖa. Il va prier. Vɔ enya yi ke woatsɔ nɛ agblɔ ne enya yi woatsɔ nɛa. Mais la Ye ŋutɔ ele dzesi de ge ɖokui. La parole qu'on lui donnera, lui-même, il se reconnaîtra à travers la parole. Menye nye la gblɔ be do gbe ɖa hafi na do gbe ɖa o. Ce n'est pas moi qui vais dire prie avant que tu ne pries. Donc míake Esaïe chapitre 37 Míaxlẽ le Isaiah ƒe agbalẽ me ta 36. Verset 10. Kpukpui ame ewoa. Isaiah ta 36 kpukpui ame ewoa. Voilà, verset 10. Kpukpui ame ewo. Míaɖo to ase ƒe me nyawo. Ale miegblɔ na Yuda fia Hizkiya enye si, Mègana wò Mawu si ŋu nèɖe ne nèle dzi ɖom ɖo la nanɔ fluwòm, eye nànɔ gbɔgblɔm be, Womatsɔ Yerusalem ade asi na Asur-fia o. Kpɔ ɖa, wò ŋutɔ èse nu si Asur-fia wɔ anyigba katã, eye wòtsrɔ̃ wo gbidigbidigbidi, eye woaɖe wò ya. Ɖe dukɔ siwo fofonye tsrɔ̃, Gosan, Haran, Rezef, Edem viwo siwo le Telasa ƒe mawuwo ɖe woa? Afika Hamat fia, Arpad fia kple edu Serafayim, Hena kple Iwa ƒe fia le? Esime Hizkiya xɔ agbalẽa le dɔlawo si eye wòxlẽe la, eyi Yehowa ƒe me, eye Hizkiya keke keke ɖe Yehowa ŋkume. Eye Hizkiya do gbe ɖa na Yehowa gblɔ bena, Yehowa Zebaot, Israel ƒe Mawu, wò ame si nɔ kerubimwo dzi, wò ɖeka koe nye Mawu ɖe anyigba dzi fiaɖuƒewo katã dzi. Ewòe wɔ dziƒo kple anyigba. Yehowa, ƒu to anyi ne nàse nu. Yehowa, ke ŋku ne nàkpɔ nu. Yehowa, nàse nya siwo katã Sanxerib ɖo ɖa be yeatsɔ aɖe alɔme le Mawu gbagbe la ŋuti. Amen. Amen. Maintenant, on revient 33. Míayi kpukpui 33. Eya ta ale Yehowa gblɔ ɖe Asur fia ŋu enye si, Mava du sia me o, eye mada aŋutsrɔ ɖe eme o. Matsɔ akpoxɔnu ate ɖe eŋu o, eye maƒu kpo ɖe eŋu o. Agbugbɔ ato mɔ si wòto la, wòto va, eye mava du sia me o. Yehowa ye gblɔe. Amen. Amen. Vous pouvez lire en français aussi, ce serait bien, non? Ésaïe 37, verset, à partir du verset 10. Vous parlerez ainsi à Ézéchias, roi de Juda, que ton Dieu auquel tu te confies ne t'abuse point en disant, Jérusalem ne sera pas livrée entre les mains du roi d'Assyrie. Voici, tu as appris ce qu'ont fait les rois d'Assyrie à tous les pays et comment ils les ont détruits. Et toi, tu seras délivré. Les dieux des nations que mes pères ont détruits, les ont-ils délivrés? Gozan, Charan, Retep et le fils d'Éden qui sont à Télessar. Où sont les rois de Hamath, le roi d'Apat, le roi de la ville de Sepharim, Sephavim? Dena et Diva. Ézéchias prit la parole de la main des messagers et la lut. Puis il monta à la maison de l'Éternel et le déploya devant l'Éternel, à qui il adressa cette prière. Éternel des armées, Dieu d'Israël, assis sur les chérubins, c'est toi qui es le seul Dieu de tous les royaumes de la terre. C'est toi qui as fait les cieux et la terre. Éternel, incline ton oreille et écoute. Éternel, ouvre tes yeux et regarde. Entends toutes les paroles que Sanchérib a envoyées pour insulter au Dieu vivant. Verset 33. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel sur le roi d'Assyrie. Il n'entrera point dans cette ville, il n'y lancera point de trait, il ne lui présentera point de bouclier, et il n'élèvera point de retranchement contre elle. Il s'en retournera dans le chemin par lequel il est venu, et il n'entrera point dans cette ville, dit l'Éternel. Amen. Amen. Colossiens chapitre 2, verset 15. Kolosotɔwo ƒe agbalẽ me tame ve. Eye wòɖe dziɖulanyenye kple ŋusẽ ŋusẽwo ɖi eye wòdo ŋukpe wo le agaglãgbe eye wòkpɔ dziɖuɖu o eye wòkpɔ dziɖuɖu dzidzɔ ɖe wo dzi to eme. Le verset 15. Kolosotɔwo ƒe agbalẽ tame ve kpukpui 50. Il a dépouillé les dominations et les autorités, et il les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Amen. Amen. Tsi te le afɔ dzi. Lève-toi sur tes pieds. Te ta to. Incline la tête. Eye nado wò asi ɖe dzi. Élève tes mains vers le ciel. Jesus Christ. Ɖe mɔ be gbɔgbɔ kɔkɔe nato mewò. Permets que le Saint-Esprit t'assiste. Ɖe mɔ, ɖe mɔ ɖokuiwò ŋuti. Laisse-toi, laisse-toi au Saint-Esprit. Matu nye xɔ le agakpe dzi. Hey. Magbɔ dzi ɖi. Do asi ɖe dzi. Oh, enya kple nye esu mianɔ. Le dziƒo fiaɖuƒe. Awo matu nye xɔ le agakpe dzi. Magbɔ dzi ɖi. Magbɔ dzi ɖi loo. Hey, let me see the comment. Jesus Christ. Let us see the comment. Matu nye xɔ. Eya va tu nye. Nye kple nye subiademe. Eti xɔ yaɖo gbeme. Matu nye xɔ, matu. Matu nye xɔ le gakpe dzi. Magbɔ dzi ɖi, matsi nye. Nye kple Yesu, nye kple Yesu miaɖe. Awɔ edzigbɔ yeɖu. Aɖatsi wodza, aɖatsi wodza. Emakpɔ ahamutu, ahamutu. Dzikpɔ maɖo ƒoɖo. Matu nye xɔ le gakpe dzi. Nye kple Yesu miaɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne lé wo le gaƒoƒo ya me. Que le Saint-Esprit te saisisse en ce moment. Mawu ƒe gbɔgbɔ ne ke ɖe me o. Que l'Esprit de Dieu entre en toi. Mawu le mía dome. L'Éternel est parmi nous. Jesus Christ. Zantala baba baba. Suriantala baba. Aƒetɔ be gbɔgbɔ. L'Esprit du Ne ke ɖe Seigneur. me o le ŋutikanya Il ya. entre en toi en ce moment. Ewɔ yi ke le xɔ ya me. Toi qui es dans cette salle. Eye daƒe gbɔgbɔ. Jesus Christ. Jésus. Jesus Christ. Jésus. Aƒetɔ ne kasi le ŋuti o. Que le Seigneur te touche. Aƒetɔ ne kasi le ŋuti Que o. le Seigneur te touche ce matin. Aƒetɔ ne kasi le ŋuti Que o. le Seigneur te touche. Aƒetɔ be gbɔgbɔ ne ge ɖe me o. Que le Seigneur ait la place de rentrer en Aƒetɔ toi be ce gbɔgbɔ ne ge matin. ɖe me o. Que le Seigneur trouve la place en Ne toi ce trɔ wo matin. nɔnɔ vivi la. Hey. Sous ton esprit, esprit de Dieu vivant. Hey. Sous ton esprit encore, esprit de Dieu vivant. Sous ton esprit, Sous ton esprit. Jesus Christ. Ah, Yesu Baba. Esprit de Dieu. La Yesu be kɔme. La Yesu be kɔme. Sous La Yesu be kɔme. encore. La Yesu be kɔme. Esprit Hey. de Dieu vivant. Jesus Christ. Do asi ɖe dzi. Lève Do ta, asi ɖe dzi. lève tes mains. Do asi ɖe dzi. Lève tes mains. Aƒetɔ be gbɔgbɔ enu la kasi ŋuti o. Que l'Esprit de Dieu te touche. Ya ko hafi nàde se nya gɔme. Avant que tu ne comprennes le message. Ne aƒetɔ be gbɔgbɔ mele dzi o. Et si l'Esprit de Seigneur n'est pas sur toi, Si o. tu ne peux pas grandir. Eya ta le ŋutikanye ya. C'est pourquoi ce matin, Gbɔgbɔ kɔ ne to me o. que le Saint-Esprit te Gbɔgbɔ ne to le me o. Que le Saint-Esprit te traverse ce Ne matin. to me fia. Qui te traverse ce matin. Woaɖe gbɔgbɔ makɔmakɔwo ɖa. Il enlève les esprits impurs Woaɖe en toi. da gbɔgbɔwo ɖa. Il enlève les esprits de serpent. Woaɖo tsu gbɔgbɔ. Il enlève tout esprit. Le Yesu be kɔme. Au nom de Jésus. Le Yesu be kɔme. Au nom de Jésus. Le Yesu be kɔme. Au nom de Jésus. Le Yesu be Au kɔme. nom de Le Jésus. Yesu be kɔme. Au nom de Jésus. Le Yesu be Au kɔme. nom de Jésus. Le Yesu be kɔme. Au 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 nom de Jésus. Le Yesu be Au kɔme. nom de Jésus. Hey, Father. Jesus Christ. Oh, Shaminam. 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 Yesu. Shaminam. Nemawa. Oh, Shia. Oh, Shaminam. Shaminam. Nemawa. Oh, Shaminam. Wonder, wonder, Jesus. La Yesu be kɔme. Aƒetɔ srɔ̃ mi kpɔ le gaƒoƒo ya. Aƒetɔ srɔ̃ mi kpɔ le gaƒoƒo ya. Ekpɔtɔ nye Mawu na mi. Ekpɔtɔ nye Mawu na mi. Ekpɔtɔ nye Mawu na mi. Aƒetɔ. Aƒetɔ le si ami na ame aɖe lo. Le Seigneur est en train de Aƒetɔ le si ami na ame aɖe. Le Seigneur oint quelqu'un. Ɖe asi le ɖokuiwò ŋuti. Laisse-toi. Ɖe asi le ɖokuiwò ŋuti. Laisse-toi. Be Aƒetɔ ne si ami na wò. Pour que le Seigneur te Aƒetɔ oigne. ne si ami na wò. Que le Seigneur te oigne. Aƒetɔ ne si ami na Que le Seigneur te oigne. Ya. Biblia be le ami sisia be gbegbe ta kɔkutsiwo ɖo la ɖe ɖa. La Bible dit à cause de l'onction que les justes soient tombés. Kɔkutsiwo ɖo la kaka. Les jours que les jours tombent, Eɖo la kaka. ils doivent tomber. Eɖo la kaka. Ils doivent être cassés. Eɖo la kaka. Ils doivent être cassés. Eɖo la kaka. Ils doivent être brisés. Xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe le ŋuti kanye ya. Que le Saint-Esprit ce matin, Xɔ nunana le ŋuti kanye ya. viens œuvrer au nom de Xɔ Jésus. ŋugbedodo le ŋuti kanye ya. Viens faire tes promesses ce matin. Le Yesu be tame. Au nom de Jésus. Jesus. Siamina be mawɔ. Donc, encore, je vais remettre le micro au pasteur de prier confié. Masɔ gbea na míatɔ ne ba do gbe ɖa. Dziƒo me da akpe na wò le ŋdɛ ya. Amen. Gbɔgbɔ kɔkɔe wo hamea le to dzi. Enya yi ke la sɔ kple ame ɖe ƒe dzi le ŋdɛ ya. Yesu sɔe nɛ. Enya yi ke ali ke ame ɖe ƒe xɔse le ŋdɛ ya. Yesu sɔ nya do go. Enya ɖe yi ke ava dzideƒo na ame ɖe va la. Yesu sɔ do go le ŋdɛ ya. Míawo mi le to dzi. Yesu mi le to dzi. Ne ne dɔ míatɔ va le ŋdɛ ya ne nya nu yi ta ne dɔe va ɖo. Enya yi ke ne sɔ de asi me nɛ ya. Ne ɖe ɖe go na wò hamea. Ale be kelili ne va. Ale be etutu ɖo ne va. Ale be na ame sia ame ne nɔ te sesẽ maʋamaʋã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ hamea le to dzi. Hamea le to dzi. Yesu hamea le to dzi. Ƒo nu na mi. Amen. Amen. Mi ƒo asi kpe na Kristo. Acclamez le Seigneur. Ayons confiance en Dieu Míaɖo míabe kakaɖedziwo míasɔ da ɖe Mawu me. au temps des circonstances. Gake me ke xaxa be gamewo la va ɖoa. Mi ɖo la ɖo kakaɖi. Moi aussi je suis dedans. Ntsa me le me lo. Mi ɖo la ka ɖe Mawu dzi le ɣeyiɣi sesẽwo me. Nous devons avoir confiance en Dieu dans les moments difficiles. Eɖo la ka ɖe wò Mawu dzi le ɣeyiɣi sesẽwo me. Tu dois avoir confiance en ton Dieu au moment difficile. Amen. Amen. Nenye be nyateƒe míetsɔ mía ɖokuiwo de asi na Mawu, ka ɖe Mawu dzia, Mawu awɔ mí viawoe. Si réellement nous nous donnons à Dieu, nous avons confiance en Dieu, il fera de nous ses enfants. Dzɔgbevɔ̃etɔ, nu kawo kpɔm míele le ɣeyiɣiawo me? Malheureusement, qu'est-ce que nous constatons en ce moment? Míele de tsɔtsi fine. Nous venons à l'église bien. Míele do gbe ɖa fine. Nous prions très bien. Gake mí mele xɔ Mawu dzi se o. Mais nous n'acceptons pas Dieu, nous ne croyons pas en Dieu. Vɔ nye gbedasi na wò le ŋutikanya be xɔ Mawu dzi se. Mais ma voix pour toi ce matin, c'est que tu crois en Dieu. Elabena míaƒe futɔ kpɔtɔ le dɔ dzi. Parce que l'ennemi continue par œuvrer. Eyi me mi ame ɖewo mi le ɖo xɔa me ɖe. Quand vous autres vous rentrez dans la salle, Miaƒe futɔ kpɔtɔ le mɔa nu. vos ennemis sont encore au portail. Vɔ hafi nàdzo le teƒe ya. Mais avant que tu ne quittes ce lieu, ŋusẽ age ɖe mewò. La force viendra en toi. Be ŋusẽ age ɖe mewò. Tu seras fortifié. Ne míelé ŋku ɖe Biblia míexlẽ. Et si nous considérons ce que nous venons de lire, Gbã le míaƒe Biblia yi ke míexlẽ le Esaïe 37 verset 10 à 21. Premièrement, là où nous avons lu en Esaïe chapitre 37. Kple verset 33 à 38. Et du verset 33 au Et verset en plus, 38. Colossiens chapitre 2 verset 15. Et le livre que nous avons lu en Colossiens. Ne míelé ŋku ɖe nyati yawo ŋutia, egale dɔm megbe. Si nous observons ces paroles, ça continue par œuvrer encore aujourd'hui. Mi ame aɖewo míexɔ Kristo fine. Nous, certains, nous avons bien reçu le Christ. Mi ame aɖewo míele zɔ Mawua me. Nous, certains, nous marchons en Dieu. Vɔ eglo. Mais ça nous dépasse. Bon, mato na wo le ŋdikanye ya. Mais je veux te rassurer ce matin. Mele de dziƒo na ŋdikanye ya. Je te rassure encore ce matin. Ne míeto nya ya mea, Si nous traversons ces paroles, nane la dzɔ le agbe me. Quelque chose va se produire dans ta vie. Wodzina ha ɖe, nane la dzɔ lo. Hamlima nane la dzɔ. Ekɔtɔ. Nane la dzɔ. Hamlima nane la dzɔ. Nane la dzɔ lo. Hamlima nane la dzɔ. Esi Yesu Kristo le agbe la. Hamlima nane la dzɔ. Koto koto koto. Nane la dzɔ. Hamlima nane la dzɔ. Oh, nane la dzɔ. Hamlima nane la dzɔ. Boboy. Eh, nane la dzɔ. Hamlima nane la dzɔ. Esi Yesu Kristo le agbe la. Amlima nane la dzɔ. To na nɔviwo be amlima nane la dzɔ le nye agbe me. Dis à ton prochain que quelque chose de miraculeux va se produire. Eɖu la dzɔ kotokotokotokoto. Ça doit produire. Eye dasi dzɔdzɔ me vɔ. Et c'est encore Eye aujourd'hui. wòava me nenema. Ça s'accomplira certainement. Eh, nɔvi xɔsetɔ le ŋdikanye ya. Mes chrétiens, ce matin, Hiskia enye fia gã ɖe nɔ anyi le blema ŋkekeawo me. Hiskia. Ezekias. Ah, Ézéchias était un grand roi. En effet, c'est Hiskia. Ah. Eh, Hiskia enye fia gã ɖe nɔ anyi blema ŋkekeawo me. Ézéchiel était un grand roi à son époque. Eye fia ɖe hã woyɔ be Sankeribe ehã nɔ anyi le ŋkeke mawo Et il me. y avait un roi aussi qu'on appelait Zacharie. Sankerib, Sankerib. Appelle comme ça, appelle comme ça. Sakerib. Sankerib. Sakerib. Eh, Sankerib ya enye i Asiria be fia. Et ce Sakerib était le roi d'Assyrie. Eye Hiskia, Ezekias ya enye Yudatɔ be fia. Et Ézéchiel était le roi de Juda. Le teƒe ya míagblɔ be Hiskia enye Mawu ƒe vi. En ce lieu, nous allons dire qu'Ézéchiel était le fils de Dieu. Eye Sankerib enye trɔ̃ ƒe vi. Et Zacharie était un païen. Eye Asiriatɔwo nye ame yiwo wodona nuku na Israel. Et les Assyriens étaient ceux qui dérangeaient beaucoup le peuple Vɔ d'Israël. medo be medzi be magblɔ na wo be Mais je veux te rassurer Asiria ɖe sia ɖe que tout eyi le Assyrien aƒewò me qui sont dans ta maison, eyi le aƒewò godo qui sont au-delà de afi ta ka maison, wole o où qu'ils soient, eduta belia ils sont à l'étranger, ekume belia ou ils sont sous la terre. ŋutikanye ya Ce matin, ne Yuda be fia ma ɖu dzia si le roi de Juda ne va pas, ɔha aɖu dzi godo. Toi aussi tu vas remporter la victoire. Jesus Au Christ. nom de Jésus. Eye míekpɔ ŋutsu aɖe hã nɔ Israelviwo dome. Et nous avons vu un homme qui était aussi parmi les Israélites. Woyɔna be Esayi. Et on l'appelait Esaïe. Esayi enye ame yi nye prophète Esaïe était un prophète. Alo Mawu ƒe ame. Il est un homme de Dieu. Ta ame tɔ̃woa metsɔ présenter na mi. Ces trois personnes, je vous les présente ce matin. Donc ne míekpɔ míaƒe nuxexlẽwoa me dégagé nua me etɔ̃ la me ne ɖe le me. Si nous considérons ce que nous avons lu, j'ai dégagé trois points dedans. Gbã mi la kpɔ ale yi ke ne Asiria be fia tsitre ɖe Israel ƒe fia ŋuti. Premièrement, nous allons voir comment les Assyriens se sont levés contre le roi de Juda. Eye míalé ku ɖe ŋuti ale yi ke Hiskia ka ɖe Mawu dzi eye wòge ɖe Mawu ƒe aƒeme kple gbedodoɖa. Et nous allons voir comment Ézéchiel a cru en Dieu et il a présenté ses requêtes devant Dieu. Eye míakpɔ ale yi ke Hiskia yi nye fia eka ɖe Mawu ƒe ame dzi. Et nous allons voir comment Ézéchiel, qui était un roi, a cru en l'homme de Dieu. Eye míalé ku ɖe ŋuti enu enelia míakpɔ ale yi Mawu ge ɖe me na wo. Et nous allons voir dernièrement comment l'Éternel est rentré en leur faveur. Ne míelé ku ɖe nu gbãtɔ ŋutia, Et si nous considérons le premier point, roi Sankeriba ele gblɔ nya vevi aɖe. Le roi est en train de dire quelque chose. Tso kpokui ame ewoa sɔ yi. À partir du verset 10. Nu ka ye wogblɔ? Ele gblɔ be ale miagblɔ na fia Hiskia nye si. Vous parlerez. Ale miagblɔ ne nye si. Vous parlerez ainsi à Ézéchias. Nenema tutu le ka da wo le wò aƒe me. C'est ainsi qu'on te parle dans ta maison. Tso gbɔgbɔ me va ke ɖe ŋutilã me. Du côté spirituel jusqu'au Be ele côté be charnel. woato na wò akuvi wò adzo wò kɔdzo wò kɔmla ye nye si. Qu'il faut qu'on te dise ainsi. Be Yehowa Mawu tsi ne le ɖo ŋu ɖoa. Que l'Éternel en qui tu crois, Mete le ɖewo ke o. il ne te délivrera pas. Leke woagblɔ na ame amewo enya nu vivia. Comment est-ce qu'on peut parler à quelqu'un comme ça? Mekea aƒo nu ƒu kple yewo agblɔ Yehowa be ŋkɔ. Yehowa yi subɔ ne le woatsɔ aƒo adegbe be ele akpɔ gegea nyama ma va me o. L'Éternel que tu es en train de servir, on va dire qu'il va trouver l'échec. Ça ne peut pas arriver. Ebe Mawu Yehowa ŋuti ne le ɖo ŋu ɖoa mate ma ɖe o. Il dit, le Dieu en qui tu crois ne peut pas te délivrer. Donc il menace le roi d'Israël. Et le camp dans Alléluia. Amen. Nene Mawu le gblɔ na woe ma. C'est ainsi qu'on te parle. Wole do vɔvɔ̃ na wo. Ils te font peur. Yesu ma ne be ye subɔ. Le Dieu que tu es en train de servir, Afi ka ne kpɔ Yesua le kpɔ. où est-ce que tu l'as jamais vu? Eɖe wòte xɔ na ame yiwo va yia. Ɖe wòte xɔ na ame yiwo va yia. Est-ce qu'il a délivré ceux qui étaient passés? Vɔ metsi be magblɔ nɔ be. Mais je voulais te dire, Ne etɔ te sesĩ ɖea. si tu tiens ferme, Azu dziɖula. tu seras victorieux. Ta ŋɔdzi ɖe sia ɖe yi woado na le wò aƒemea. Donc toute peur qu'on te donnera dans ta maison, Biblia egblɔ nya vevi ɖe nam le Timote ƒe agbalẽ neni o. Agbalẽ gbãtɔ etagbã. La Bible m'a dit quelque chose en 1 Timothée chapitre 1 verset 1. Kpukpui ame adre. Chapitre 1 verset 6. Ebe womena mi vɔvɔ̃ gbɔgbɔ. On ne nous a pas donné l'esprit de crainte. Wona mi vinyenye, evinyenye, adoption. Vinyenye. On nous a donné un esprit d'adoption. Atsekpakpa. L'autorité. Ŋusẽ. La puissance. Yokɔ na wo. C'est ça qu'on nous a donné. Enui kɔme mía Kristotɔ mi mese nye ma. C'est ce que nous ne comprenons pas, ça. Wona mi ŋusẽ. On nous a donné la puissance. Vɔ mi mele ŋusẽ zã o. Mais nous ne l'utilisons pas. Eta efutɔ ɖe gbe koa. C'est pourquoi quand l'ennemi parle, Mie gbɔdzɔna. nous frémissons. Nɔvi megagbɔdzɔ. Mon frère, ne te décourage Wona pas. wo ŋusẽ. On t'a donné une Wona wo puissance. atsekpakpa. On t'a donné de l'autorité. Le Yesu Kristo ƒe Au ŋkɔme. nom de Jésus. Parce que Bible le gblɔ na mi be. Parce que la Bible est en train de nous dire. Esia me woɖe gbɔgbɔmu le agaglagbe. Yesu ɖe wo le agaglagbe. On les a livrés en spectacle. Eye wòkpɔ dziɖuɖu kple ŋusẽ ɖe wo dzi. Et il a vu la victoire sur eux. Esime woklẽ le ati ŋuti. Au moment où on l'a crucifié à la croix. Ne ɖe Abosam anye be ne woklã Yesua, ekema yegea mawɔe o. Et si Satan savait que si on crucifiait Jésus, il va échouer, il ne le ferait Ne pas. ɖe futɔwo ma le wò aƒe me. Si ton ennemi qui est dans ta maison, Eye wozã kpekele wo medana lɔ. et la nuit et jour, ils ne dorment pas. Ne ɖewo nye be ame yi ke le me o. Et s'il savait que la personne qui est en toi, Ekpɔ ŋusẽ. il a la puissance. Eye ne yewo tsi yewo mea. Et s'il te Yewo persécute, kɔ wo yi dzi. s'il t'élève, Be nazu dziɖula, womawɔe o. s'il t'élève, tu seras victorieux, il ne le ferait pas. Ame le mía si. Esi woyɔ be Yesu. Ame le mía si. Esi woyɔ be Yesu. Ame le mía si. Esi woyɔ be Yesu. Eya ma koe. Awo eya ma koe. Awe wanyo eya ma koe. Nɔviwo, eyi me ne fia Sanherib trɔ̃subɔla ya, ame vɔ̃ɖi ya, edo ŋɔdzi na Yuda fia. Meke nu de me nɛ o. Quand ce roi, ce païen, a fait peur au roi Ézéchias, il ne lui a pas répondu. Eye le ŋɔdzidodo ya, Biblia gblɔ be woŋlɔe ɖe agbalẽ me tsɔ ɖo ɖe Yuda fia. créé. Medzi be mato nɔ le ŋdikanya be Je voudrais te dire ce matin ŋɔŋlɔ sia ŋɔŋlɔ que toute écriture, eye woanye fiƒode qui soit eye woanye malédiction, numadzedziwo qui soit Aïe, ouais, malédiction, ouais, qui soit des maladies, mebe makpɔ dziɖuɖu o. ils ne verront pas la Yesu victoire. atutui ɖa. Le Seigneur Kristo l'effacera. atutui ɖa. Le Jésus-Christ Aƒetɔ l'effacera. atutui ɖa. Notre Père l'effacera. Le Yesu Kristo Au ƒe nom tame. de Jésus. Ɖoƒe velia nu ka ye dɔla Hizkia wɔ? Et au second point, qu'est-ce que Ézéchias a fait? Biblia be etsɔ agbalẽa Ézéchias, la Bible dit qu'Ézéchias a pris le eye wòyi livre ɖe Mawu be ŋkume. et il est allé devant l'Éternel Ekeke agbalẽa. et il a ouvert Ebe Yehowa et il a dit: Éternel, ekpɔe. tu l'as vu, Ekpɔ nya yi wotsɔ ɖe mía ŋuti. tu as vu ce qu'ils ont contre nous, Ekpɔ nya yi wotsɔ ɖe mía ŋuti. tu as vu tout ce qu'ils ont dit contre Nɔvi nous. xɔsetɔwo. Mes frères croyants, Egbea nufiala le fia nu me le ɖo toe. Aujourd'hui, l'enseignant est en train de faire son enseignement. Je Ele l'écoutais. gblɔ na mi be míama ɖewo kasia ne nane dzɔ koa, míawoe nye keme. Et il est en train de dire que nous autres, s'il se passe quelque chose, nous Vɔ partons. matu nɔ le ŋutikanye ya. Mais je veux te dire ce matin Nudzɔdzɔ ɖe sia ɖe, que tout ce qui sera fukpekpe événement, ɖe sia ɖe, tout ce qui sera souffrance, enyadzɔɖeametsi ɖe sia ɖe, tout ce qui sera tribulation, ge ɖe Yehowa be xɔ me. Rentre dans la maison de Ge Dieu. ɖe gbedoxɔ me le afi ya. Rentre dans la maison To de ɖe Dieu paso be ici. nama safli la. Dis, donnez-moi Medzi be la nye kple clé. Yehowa míaƒo nu Je la. vais causer avec Dieu. Wobe fia ge ɖe gbedoxɔ me. On a dit que le roi est entré dans la chapelle. Eye wòtɔ gbedoɖa Et dzi. il a commencé par prier. Le afi ya megblɔ be ame ɖe ku o lo. Est-ce que woŋlɔe be ame ɖe kua? On n'a pas dit ici Megblɔ que nya ɖe quelqu'un est kpɔ mort. lo. Mi se nya yi ke wògblɔ ɖa. Mi lé ŋku ɖe ŋuti. Megblɔ Nous allons écouter ce qu'il a megblɔ dit. nya vɔ̃ɖi aɖeke o. Nous allons écouter ce Verset qu'il a dit. 14 ayi megblɔ nya le. Au Esi verset Hizkia xɔ agbalẽa la, le dɔlawo si la, Hizkia ewɔ nu ka? Non. Oui. Eye wòxlẽ la, eyi ɖe Yehowa ƒe me. Hallelujah. Wobe eyi ke ɖe Yehowa ƒe aƒe me. On dit qu'il est allé dans la maison de l'Éternel. Eye wòkeke agbalẽa. Et il a déployé devant Dieu. Eye nu ka ye wògblɔ? Qu'est-ce qu'il a dit? Ebe Yehowa Zebaot, Il dit: Éternel des armées, Israël ƒe Mawu, le Dieu d'Israël, ame si nɔ kerubimwo dzi. celui qui est assis sur les chérubins. Megblɔ be Zakerib ne ku o lo. Il n'a pas dit que Zacharie meurt. Eya be taɖodzinu koe nye be ale yi ke Mawu natutui ɖa le ye gbɔ. Son intention est comment Dieu va faire pour l'éloigner de lui. Biblia le gblɔm bena ɖe. La Bible est en train de dire, Egblɔ nam bena ɖe. il m'a dit, Nenye be wobe wò koe la ku. si on dit que c'est toi qui vas mourir, Wò koe la ku, wò c'est koe la toi kua. qui vas mourir. Ame bubu la ku ɖe teƒe. Quelqu'un d'autre mourra à ta place. Ne mi se nya yawo gɔme ɖi. Et si nous comprenons ces choses, Mi ma vɔ̃ naneke o. nous n'allons craindre aucun mal. Nu gbãtɔ eye Hizkia nyae nye be mayi ɖe Yehowa ƒe aƒe me. La première chose que Ézéchias a dit, c'est que je vais aller dans la maison de l'Éternel. Nɔvi enya sia nya yi dzɔ ɖe dziwò ɖe. Tout ce qui t'arrive, mon frère, Eyi ɖe Mawu ƒe aƒe me la. va dans la maison de l'Éternel. Afi ne subɔna le la. Là où tu adores. Mi kpɔ egbea mi tsaka keŋkeŋkeŋ. Aujourd'hui, nous sommes tous mélangés. Mi dzo le tsa. Et nous nous séparons. Mawu be ye me le dzidziƒe o. Dieu dit qu'il n'est pas éloigné. Il est un Dieu du Afi ne ciel. la Mawu le afi ma. Là où tu es, Dieu est là-bas. Afi sia afi nɔ eɖo ayɔe ko. Là où tu es, implore-le seulement. Ebe mi yɔe ko. Atɔ na mi. Mi. Mi yɔe ko. Atɔ. O mi yɔe ko. Atɔ. na mi. Mi yɔe ko. Atɔ. Awo etɔ na ple matɔ. Atɔ na miawo hã. Awo atɔ na Israel. Atɔ na miawo hã. Nyatɔwo, Yesu aganyo le kea? Yesu aganyo tsɔ wuya. Est-ce que quelqu'un doit être plus bon que Yesu ça? alo bubu ɖe le. Jésus Oh, ou une autre personne. Eyi ku efɔ. Celui qui est mort et est ressuscité. Et il est à la droite du Père. Woyɔnɛ be agbe ƒe Mawu. Et on l'appelle le Dieu vivant. Alléluia. Amen. Wobe Hizkia. On dit que Ézéchias, Ege ɖe Mawu be aƒe me. Il est entré dans la maison de Dieu. Eye nya yi futɔa tsɔ ɖe ŋutia. Et les paroles que l'ennemi a contre lui, Exlẽ wo ɖeka ɖeka na il Yehowa. Les a lues un à un à l'Éternel. Biblia gblɔ na mi be. La Bible nous a dit que Le Hebritɔ ƒe agbalẽ etame kpukpui 10+. Dans le livre des Hébreux, chapitre 10, verset 5, Migagblẽ mia ŋutɔwo miabe ƒuƒoƒe ɖi o. N'abandonnez pas vos assemblées, Abe ale si ame aɖewo wɔna ene o. comme c'est la coutume de quelques-uns. Elabe le afi ma mi xlɔ̃na nu mia nɔewo. Parce que c'est là-bas que vous recevez des Mi dona ɣli na enseignements. Mawu. Vous criez à l'Éternel Le ale si ŋkekea le ɖoɖom. Tant que le jour est encore Ŋkekewo le proche. ɖoɖom. Et le jour est encore proche. Les jours s'épuisent. Hallelujah. Amen. Donc Hizkia enya nya ya. Ézéchias connaît ces paroles. Ta medi be mado ŋusẽ bena. Donc je vais te fortifier que Eka ɖe wò Mawu dzi. Crois en ton Dieu. Eye nu sia nu nabia ava me na wò. Et tout ce que tu demanderas s'accomplira. Le ɖoƒe bubu. En notre sens, Míaka ɖe Mawu ƒe ame dzi. Nous devons croire en la personne de Dieu. Mawu ƒe ame be nya yi wogblɔ na mi. Ce que l'homme de Dieu nous Miabe dit. Mawu miabe Mawu ƒe ame yi le mia gbɔ mi ka ɖe dzi. L'homme de Dieu qui est avec vous, croyez en lui. Ne ɖe nya tso Mawu me koa. Et s'il enlève ces paroles de Mi Dieu, dze yome. Croyez en lui et suivez-le. Elabe Biblia gblɔ nya vevi aɖe. Parce que la Bible a dit quelque chose d'important. Míagbɔ 2 Chronique. Dans le livre de Chroniques, 2 Chronique 20 20. 2 Chroniques chapitre 20, verset 20. Mi xlẽ na mi ne tsɔ kaba 2 Chronique. Chronique atɔ ƒe agbalẽ evelia. Si en français, vous pouvez lire. 2 Chroniques 20 20. 2 Chroniques 20, 20. Oui, qu'est-ce que c'est écrit là? Le lendemain, ils se mirent en marche de grand matin pour le désert de Tekoa. À leur départ, Josaphat se présenta et dit: Écoutez-moi, Juda et habitants de Jérusalem. Confiez-vous en l'Éternel votre Dieu et vous serez affermis. Confiez-vous en ses prophètes et vous réussirez. Alléluia. Amen. Ame aɖe le nu ƒom eha nye fia. Quelqu'un est en train de parler, lui aussi c'est un Woyɔnɛ roi. be Josaphat. Et on l'appelle Josaphat. Eha nye Yuda fiawo dometɔ ɖeka. Lui aussi, il est l'un des rois de Juda. E aʋa gã ɖe si wo, aʋa gã ɖe si wo. Et il a eu une grande guerre. Ye edua me tɔn. Et trois populations. Be aʋa da le wo ƒoƒu. Trois populations se sont livrées. Ya Seir, ya Moabite, ya Moabite, Ammonite. Ammonitatɔ, Zeitɔ kuɖo Wobe Moabitɔ. edu tɔn yawo ƒoƒu ɖe Yuda ŋuti agblẽ gbidigbidigbidi. On dit que ces trois pays se sont livrés contre Oh, Juda nɔvi pour le medi be détruire. magblɔ na wo le ŋdi kanye ya Mon alo frère, je ŋutɔ ya. vais te dire ce matin Be ne xɔ Yehowa dzi se. Que si tu crois, que crois en Ye ne xɔ l'Éternel, Mawu be ame dzi se. et si tu crois en la parole, en la Mebe personne de dziɖuɖu l'Éternel, atɔwo ye. la victoire sera pour toi. Biblia na me nya le teƒe ya La bena. Bible me fait savoir en ce lieu que Eyi me ne Israelvi yawo tɔ te. Lorsque ces enfants d'Israël se sont levés Woxɔ be Mawu dzi se. Et ils ont cru en leur Dieu, Woxɔ be Mawu be ame dzi se. Et ils ont cru en la personne de Dieu. Wobe eyi wofɔ le ŋdi kanya na ɖe dzɔ. On dit que lorsqu'ils se sont levés le matin, quelque chose Wobe futɔ ye ho aʋa le wo ŋutia. Ces ennemis qui se sont livrés Wobe contre eux, Ammonite Ammonitɔwo kple Moabitɔwo. Ces Moabites, ces, Non, oui, c'est ça. Ammonite kple Moabitɔwo. Ces Ammonites, ces Moabites, Wobe woƒo ƒu ɖe ve. Ils se sont réunis Eye wotɔ da aʋa kple wobe ame etɔ̃lia. Et ils ont commencé par combattre ces troisième, Nenema leur ava me troisième na wo personne. futɔe C'est comme ça, ça Be s'arrivera ava pour me toi. na wo nenema ne wo. Ça va s'accomplir pour toi ainsi. Ame yiwo ƒo ta kpli le ŋuti o. Ceux qui se sont livrés contre toi. Wobe wo ko ye yewoagblẽ. Et ils disent que c'est toi qu'ils vont détruire. Adzɔ ɖe wo ŋutɔwo dome. Eux-mêmes, ils récolteront ce qu'ils ont Be semé. adzɔ ɖe wo dome. Je dis, ça va se passer Parce entre que eux-mêmes. exɔ Mawu dzi se. Parce que tu as cru en l'Éternel. Exɔ Mawu be ame dzi se. Tu as cru en l'homme de Dieu. Wobe eyi ke woda wowu ame etɔ̃lia vɔ la. On dit que lorsqu'ils ont exténué la troisième Wobe personne, azɔ Moab kple Amonitɔwo trɔ ɖe wo nɔewo ŋuti. Les Moabites et les Ammonites se sont livrés contre Biblia eux-mêmes. be wotsrɔ̃ wo ɖokui. La Bible a dit qu'ils se sont détruits eux-mêmes. Eye Israelviwo mede asi eme o. Et les Israélites n'ont pas mis leur main dedans. Mawu dɔ eƒe aʋadada ɖa. On dit que Dieu a envoyé son armée. Mawu ele aʋadadawo dɔ ge ɖe mia ŋuti. Il va envoyer ses armées pour vous. Be wola xɔ na mi. Pour qu'il vous délivre. Xɔ Mawu dzi se. Crois en Dieu. Xɔ eƒe dɔla dzi se. Crois en la personne de Dieu. Akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Et tu verras la gloire de Dieu. Enu enelia. Le quatrième point. Ici, c'est l'intervention divine. Mawu ŋutɔ ƒe gege ɖe eme na mí. Mawu ŋutɔtɔ gena ɖe eme. Mawu, oh, Dieu va rentrer dedans. Mawu age ɖe eme na mí. Dieu va mettre sa main dedans. Mawu ŋutɔ age ɖe eme na wò. Dieu va mettre sa main dedans. Mawu ŋutɔ le tsotso ge le eƒe zikpui dzi. Dieu va se lever de son Mawu trône. ŋutɔtɔ le srɔ̃ ɖe ge. Dieu même va marcher. Wòya zikpui ko nakpɔ eƒe asinu. Toi, tais-toi seulement et regarde. Nakpɔ le Yehowa le ɖewo ge. Et tu verras comment l'Éternel te délivrera. Biblia nufiafia ye alo Biblia gblɔ na mí be. La Bible nous dit que. Mawu be futɔ Mawu la womage ɖe dziwò. On dit que Wobe womate mage ɖe aƒewò me o. Tes ennemis ne pourront pas rentrer dans ta maison. Ne si ko aka ɖe dzi. Si tu entends ça, il faut croire. Nye tɔwo, ame ŋutɔ mi nyi hafi la. Ame gbagbe mi nyi hafi la. Nous sommes de bonnes personnes. Ame mi de me, ame le mía dzia. Celui qui est sur nous, Etri akɔ. il est fort. Edasi vodu wuli mawoe. Laisse ces petits dieux. Enya fi nya me dzɔ ɖoa vodu me me dzɔ ɖo lo. Là où moi je suis né en Oh, païen. Me va to fi ya me to me yɛ esimo no nye me kpɔ nye me kpɔ tɔ aɖeke le afi ma o ɖe. Je suis allé, j'ai parcouru les villes ici, je n'ai pas vu de. Vogatɔwo me nye lo. Je suis de Vogan. Plus précisément me nyina. Hey, tɔgbi nye. Mon grand-père. Eya ne nye be ene dze dɔ ele dzakua wobe ŋusẽ ɖe le si ame bubu la ku ɖe teƒe. On dit que s'il est malade, s'il va mourir, on dit qu'il a une force et quelqu'un d'autre mourra à sa place. Eye fifia ele tsitsi ebe nuwu eɖo. Maintenant, il grandit et sa fin est proche. Fifia eviwo kpata wole vɔ̃m. Et tous ses enfants ont peur. Me nya ma nɔ fi ma. Je dis, moi, je vais rester là. Eye nye mele vɔvɔ̃ tsã. Et je n'ai pas peur. Eye mi le afi ma ɖe. Et quand nous étions là-bas, Emlɔ anyi ŋke, emlɔ anyi ŋke zi ŋkeke tɔ̃lia. Il dort, il se réveille le troisième jour. Eye be yɔm. Il m'a appelé. Ebe va míadzo. Il dit, viens, on va partir. Nye mekpɔ vodu ya. Naneke mele eme. Tu vois ce vaudou, il n'y a rien dedans. Vodu gã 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 gã. De grand vaudou. Eya naneke mele eme. Il n'y a rien dedans. Dzoka naneke mele eme. Ceci, il n'y a rien dedans. Wola kplo pour un gros zéro. Wola kplo. Ils vont te détruire pour un gros zéro. Wola kplo. Ils vont te détruire. Eya. Mais tu sais, Mekpɔ asi aɖe le dziwò. j'ai vu une main sur toi. Asi gã aɖe le dziwò. J'ai vu une grande main sur toi. Asi gã aɖe le dziwò. J'ai vu une grande main sur toi. Asi ma yi ke le dziwòa. Cette main qui est sur toi. Dze asi ma yome. Sur cette main. Dze yome. Sur cette main. Megava fi ya ko no. Ne viens plus ici. Megava ko. Ne viens plus ici. Awo. Gaɖo me ne míama ɖo mi me, ne me to nu me kpɔ ɖe manya be nu me toto li o. Si tu n'es pas passé par des choses, tu ne sauras pas qu'il existe. Eŋusẽ ma nɔ dzinye. Cette puissance était sur Kristo moi. be ŋusẽ ma nɔ dzinye. La puissance de Christ était sur moi. Eye m va yi Esmono ɖe m va yi Esmono. Et on m'a affecté sur Esmono. Mi ɖo Esmono, mi ƒo ne tsira be le ko mi mi le fi ya nene. J'étais à Esmono et j'étais libre tel que vous êtes ici. Eye mi nya kabletɔwo ko nɔna kple dzia wowɔna vodu sɔgbɔ. Et vous savez que les Kabyè qui sont exilés un peu, Eye ils font beaucoup de eye woxɔ choses. Yesua. Et ils ont reçu Christ. Eye woxɔ Yesua ɖe. Quand ils ont reçu Christ, Wokplɔ mi wobe agblewo me. ils m'ont amené dans leur champ. Mekplɔ intercession mi ho nu keke. Et nous avons déterré toutes choses. Wobe aƒewo me. Dans leur maison, Mi ho nu keke. nous avons déterré toutes choses. Evɔ gbe ɖeka koa evɔ wo samɔ le canton gbɔ. Et un jour, on les a livrés au canton. Ah, yɔ. Bokɔnɔ ye wɔ nene, bokɔnɔ. Ebe fifia. Un féticheur. Ame ame ne wonyi 400 000. Ils sont 4 personnes. On dit 400 000. Mebe mi sɔ wo ma va nam. Je dis, amenez-moi la convocation. Yewo sɔ wo ma va nam. On m'a amené la convocation. Afi ya tututu me tsɔ wɔ dɔ ya. C'est cette partie de la Bible que j'ai œuvrée. Me sɔ yi ɖe canton gbɔ. Je suis allé chez le chef canton. Me canton bon nenema wo bo sama subɔvi nyewo. Je dis, chef canton, j'ai appris qu'on a Va. convoqué mes frères, je suis venu. Ebe nene bokɔnɔ be woho ebe vodu ta wo ɖo la tu fɛ. Et ils ont dit que le féticheur dit qu'on a déterré ses vaudous, il doit payer. Eye m gblɔ nɛ bena ɖe. Et je lui ai dit que, Efia. roi, Ne menye wo ŋkɔ me sɔ nye megbana. si ce n'est pas ton nom que j'ai écouté, je ne Bible viens nye pas. gblɔ be míaɖo to fiawo. Ma Bible m'a dit d'écouter les rois. Eya ŋuti meva ɖo. C'est pourquoi je suis venu. Vɔa mato na wo. Mais je vais te dire, Convocation yɔ na míawo be dimanche matin. Que cette, quand sur la convocation, il faut on a dit Satana. Dimanche matin. Satana flu ŋutɔ lo. Vɔ ekpɔ gege. Il a échoué. Il a été dépouillé. Il a été Mettre à nuit. Woɖe amama le Wodi amama. Ye efia be nɔ be amea ma te lɔn be to ne be pastor be. Le roi dit non, il ne va pas Ye ne to ne accepter. Be kodzo ma te nɔ dzi o be kura gbe. Et il dit que le pasteur dit à cette personne que le pasteur a dit que ça ne tiendra pas. C'est le d'ailleurs, mercredi. Même maman te hovodoa enye hovodoa. Et d'ailleurs, même ce n'est pas eux qui ont déterré les vaudous, c'est moi qui les ai déterrés. La pe me kple agble keta nye hoe. C'est moi qui les ai déterrés partout au champ, à la Donc maison. nye il a affaire avec moi. Et nye kuwe donya. Ah, et bon, fia be bon, ok. Et le roi dit, ah, Donc amia yɔ mia gblɔ de quoi. C'est bon, je vais l'appeler lui dire. Eh ben ok enyo kura gbe mia dogo. Donc le mercredi, on se verra. Ye fia ya tso le gblɔ na mo be ye ele gblɔ be yukpe pasɔ ɖe ya kpla la ku tse ŋkeke tɔ gbe la la ku pasɔ la ku. Et le Bon. roi est en train de dire Il y a aux gens pas que le pasteur mourra au troisième jour. Ye mu to na tɔ nyo be na de. Et je dis à mes proches Ne que nu ya tɔgbe va amewo be gbedoxɔ mo yina. si de telles choses arrivent, c'est dans la maison de Dieu on va. Míatɔwo Mes mi frères. xɔse ne mi xɔsea. Si nous Mawu croyons, trɔ dzi na mi. Dieu va nous donner la victoire. Meka leke woato vɔvɔ na mi o. Peu importe ce qui va arriver. Evɔ ɖe mi nya. Mais Fiaɖuƒea ŋutɔa mele dzidzim be magblɔ Mawu nya ne fiaɖuƒea nye mele kpɔkpɔm o. Mais là-bas, chez le chef Oh, canton, je comment vois, l'occasion se présente? je Mele vois, dzi be magblɔ Mawu nya ne fiaɖuƒea parce que le dua mea etsami yiwo ƒo xlã ɖo fia wotona asitsalawo be aƒeme eye wokuna wobe kewɔ asɔ vɛ wɔ nu asitsala be asi nagblẽ. Je voulais aller dans la maison du roi pour prêcher Moi-même, la j'ai parole vu. de Dieu. Mais je Et n'ai toi, pas mais trouvé quoi? l'occasion. Menye be si ɖeka si vo parce que à minuit a ekafi ne ma yi gbedoxɔa me zɔna dua me. Parce que à minuit, À minuit, mon amour, avant d'aller dans la chapelle, je marche dans la Me be ville. ne o dzi be yeanye kalẽtɔa. Si tu veux être un chrétien gawoe affermi, ve nye aʋatɔ ŋutɔ. à minuit, c'est la bataille. Gawoe ve. À Zã be gawoe ve. À minuit. Ne edi be asesẽa zã be gawoe ve. Si tu veux Ekple Mawu grandir togo. spirituellement, si tu veux avoir la force, à minuit. Eye ŋutɔ ne tɔ nye be mía lundi mía yi nutsitsidɔ. Et j'ai dit à mes proches que le lundi, nous allons commencer le jeûne et prière. Gbedoɖa mi le yi Nous avons mi le yi. commencé par prier. Evɔ Mawu kpe ƒoku nam. Et Dieu m'a ouvert les yeux. Me kpɔ be ŋutsua sɔ afɔkpa. Ƒuƒu du to le kodzoa me. Et je vois que la personne, le féticheur a pris ses chaussures et il s'est enfui. Mawu ƒoku nam nene. Et Dieu m'a ouvert les yeux comme Nye ça. ŋutɔ to ne tɔ nye be ne esu. Mawu gblɔ be ɖekadza ŋutɔ dzatɔ du dzi ela dzo. Et j'ai dit à mes proches que ça suffit. Dieu a dit que la personne même va commencer par courir. Evɔ mi da kpe ɖe Mawu mi dzo. Et nous avons remercié Dieu, nous Dieu. sommes partis. Eye mercredi aɖo. Et le mercredi était arrivé. Tɔwo ne gbɔgbɔ kɔkɔe be yidza wɔ ŋɖe awɔ ne lu. Mes frères, si le Saint-Esprit veut faire quelque chose, il le fait. Gbɔgbɔ kɔkɔe lém. Le Saint-Esprit m'a saisi. Nye mese yi fɛ gbɔ lo. Je ne comprends pas la langue il fait. Yi fɛ vi ke ya ɖe gbe gɔna gbɔgbɔ kɔkɔe lé tsã. Et mon interprète, il fait aussi, est saisi par le Saint-Esprit. Ɛ me va le nya ɣaɣla ɖo gblɔ nye megase gɔme. Et j'étais en train de dire des choses mystérieuses que je ne comprenais pas. Nugbãtɔ ma gblɔ kpam be efia. La première des choses que j'ai dit le roi. Bokɔnɔ ya be edza di edza ple le chat adade. Ebe adade kpɔtɔ edza ple ewo na ple ya li aƒeli na o. Vrai ou faux? J'ai dit que roi, ce féticheur t'a dit que tu dois payer un chat. Ebe fi ka pastor se ya le. Il dit le pasteur a appris ça où? Mawu gblɔ na enu ɣaɣlawo na eƒe dɔlawo. Dieu dit des choses cachées à ses serviteurs. Eye me be bokɔnɔ ya. Et je dis ce féticheur, Egblẽ ame aɖe le du ya me. il a détruit quelqu'un dans cette Ebe ville. ya wɔ nu ya le vodu ne. Il dit qu'il va lui faire un Ba ƒle voodoo. ʋu ƒle ʋu ezu ame nɔ. Et il va Du acheter ya me. une voiture, il est devenu un Me pauvre. va le nua kpɔ si gbe be enua ŋutɔ esu etrɔ zu image na me ne. Et je suis en train de voir les choses Eh, comme c'est des bizarre, images. non, Et moi-même, ça m'a paru bizarre. Ene wo ne kpɔ ame ya ɖa, ne kpɔ nyɔnu ya ɖa, ne Je kpɔ dis, voyez, ne kpɔ adzɔto la regardez ya cette ɖa. femme, regardez Nous, quoi, tout ce là. commerçant, cette commerçante. Eye fia Et le roi, notable woa et c'est notable. Ame ya. Celui-ci, Ezɔna fɔfɔ me nɔna amewo be xɔme aƒeme be kɔ kum. Il marche tous les matins, il prend le sable de la maison des gens. Mele nua me dza ɖaʋa. Me Je suis aɖaʋa kɔkɔe. fou. Aɖaʋa kɔkɔe yɔ ne. Un fou saint. Me dza ɖaʋa kɔkɔe. Un fou saint. Me dze gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe aɖaʋa. Je suis devenu fou du Saint-Esprit. Eye nyateƒea enu yi me kpɔ le gbɔgbɔ me eva do ŋuti la. Et ce que j'ai vu spirituellement est devenu chair. Etsɔ ebe afɔkpa. Et ce féticheur a pris cette chaussure et il a commencé par fuir. Il est parti. Je lui ai dit qu'à partir d'aujourd'hui, il ne va plus œuvrer dans cette communauté. Il est parti ce jour. Il n'est plus revenu jusqu'à j'ai fini mes 8 ans. Je vais te dire que si nous croyons en Dieu, lui-même il intervient. Parce que si tu es en Dieu, quelque chose se produit avant que Dieu n'intervienne. Tu ne peux pas être là et dire que tout soit bon. Tu ne peux pas connaître Dieu. Alléluia. Amen. Mes frères chrétiens, la Bible l'a déjà dit. Que ceux qui vont prophétiser le mal contre toi, le mal ira en eux. Celui qui va te maudire, on doit le maudire lui-même. Et cette parole est garantie. C'est pourquoi je dis à mes fidèles que si vous êtes dans l'église, aimez-vous. Si vous ne vous aimez pas, vous allez vous détruire. Parce que les paroles que nous sommes en train de dire, c'est la vie et la mort. Ne considère pas ton ami chrétien mauvaisement. Quand je suis allé dans ma communauté là-bas, il y a les faux prophètes dans l'église. Mais on a écrit que moi-même je suis aussi prophète. Moi aussi je suis prophète. Et si tu commences pas à prophétiser, c'est pas bon, je te dis d'arrêter. Et il y a une fille qui a commencé par prophétiser, je dis arrête-toi là-bas, arrête-toi là-bas. Et l'église a commencé par dire, vous avez vu le grand prophète? Ah. Ils disent que la fille est le grand prophète. Et je lui ai demandé, c'est votre grand prophète, vous l'avez vu. Et j'ai demandé deux élèves pasteurs à l'institut. Je dis, si vous allez venir, venez vendredi. Il y aura une grande veillée de prière. Et je n'ai pas fait savoir à l'église que c'est à cause de cette seule fille qu'il y aura une grande veillée. Et nous avons commencé les choses. Et ça allait doucement, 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 doucement. Et la prière a commencé. Et cette fille est tombée par terre. Je vais le dire, je vais le dire, je vais le dire. Qu'est-ce que tu vas dire? Qu'est-ce que tu veux dire? Je suis serpent. Je suis un serpent dans l'église. Et je suis en train de tromper l'église. Elle fait ce que je dis, laissez-la, laissez-la. Elle s'est maltraitée bien. Je dis, venez, venez voir votre grand prophète. On vous a trompé. Parce que celle qu'elle est, elle prophétise, elle détruit les gens, elle sépare les gens. Le serpent. Le serpent. Dans ce matin, Dieu même va intervenir pour vous. Jésus-Christ lui-même va intervenir. Lève-toi, nous allons prier. Meva. Dzra ɖo na do gbe ɖa lo. Nye ma dzo asi ƒuƒlu. Esi meva. Meva gbɔwò. Nye ma dzo asi ƒuƒlu. Aho esi meva. Meva gbɔwò. Nye ma dzo asi ƒuƒlu. Esi meva. Meva gbɔwò. Nye ma dzo asi ƒuƒlu. Maxɔ yayra ne ma dzo. Maxɔ katutu ne ma dzo. Maxɔ dziɖuɖu ne ma dzo. Maxɔ ŋusẽ ne ma dzo. Awo si meva. Meva egbɔ. Asi ƒuƒlu. Esi meva. Meva gbɔwò. Nye ma dzo. Nɔvi, ele be nàdo gbe ɖa. Mon frère, il faut que tu pries. Ena gblɔ na Mawu le ŋdɔ ya be. Et tu vas dire à Dieu ce Vɔvɔ̃ moment. ɖe kpekpe yi ke dom wole na yi. Que toute peur qu'on est en train de t'infliger. Etso alo dɔ yi ke me nèle. Là où tu travailles. Alo aƒe yi ke me nèle. Ou dans la maison où tu es. Edukɔ yi ke me nèle. Ou dans la communauté où tu habites. Anyigba dzi nèle. Ou sur la terre où tu te trouves. Yehowa tsi te. Quand l'Éternel se lève. Wɔ aʋa. Viens combattre. Wɔ aʋa. Lève-toi, combat. Wɔ aʋa. Combat. Wɔ aʋa. Combat. Wɔ aʋa. Combat. Wɔ aʋa. Combat. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Prie, Wɔ aʋa. prie, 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 Wɔ aʋa. prie, prie. Wɔ aʋa. Combat. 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 Do ɖa, do ɖa, do ɖa, do ɖa, do ɖa. Prie, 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 Do gbe prie. ɖa, do gbe ɖa. Prie, prie. Nya sia nya. Prie. Eye wotsɔ ɖe ŋutiwò. Quand toute personne qu'on a invitée Yehowa contre ne tsi toi. te. Quand l'Éternel se lève. Yehowa ne tsi te. Quand l'Éternel se lève. Eye wotsɔ le adzewo be xexe me. Dieu vient envoyer les sorciers dans la maison. Dɔgɔmetɔ be xexe me. Il vient dans la maison. Yehowa ge ɖe teƒe ma. L'Éternel intervient dans ce Papa lieu. ge ɖe teƒe ma. Il intervient dans ce Yehowa lieu. ge ɖe teƒe ma. Il vient dans ce lieu. Papa ge ɖe teƒe ma. Il vient dans ce Papa lieu. ge ɖe teƒe ma. Il vient dans ce lieu. Yehowa wɔ aʋa. Quand l'Éternel combat. Wɔ aʋa. Il combat. Wɔ aʋa. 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 Combat. La guerre. La guerre. Déclenchée, déclenchée, la Prie, guerre. prie, prie, prie. La guerre est déclenchée. Aʋa dzɔ. Wòle Yesu be gɔme. La guerre est déclenchée au nom de Hey. Jésus. Papa ou Kamasu la. Wɔ ma se pa papa. Kamasu la. Kamasu la. Kamasu la. Il est temps. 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 Kamasu la. Il est